Nyuj no loj thiab zoo nraug kawg, nrau txawj tsawv na tus nyuj na, txawj ob sab tib si na. Thaij me me li no rau peb saib mam li ib pliag saum no kuv mam tso nws qhov clip video me me rau peb saib. Txawj tag nrho ob sab na. Thaij nram tag twm no tuaj nej saib tib si thiab. Tsis tau muab maib mev thej seb li cas ntev li cas no tsis tau thej na. Tus nyuj no ces coj los nrau ces yeej txawj tsawv thiab ntag. Lwm hnub tso nrau no mam thaij qhov clip video zoo tag kev tso rau peb saib. Nyuj ces nyuam qhuav yog me nyuam nyuj xwb, tus no tsis tau yog nyuj laus kiag na, nyuam qhuav coj los pub, coj pem tshav los pub tau muaj plaub tsib lub hlis no xwb. Ces coj los nrau ces yeej nrau kwv me me thiab ntag na. Sab laug sab xis los txawj tib si na. No yog kuv tij laug tus, kuv tij laug tus nyob rau sab Thab Thoos nram no, Thab Thoos tab sis nyob rau npab Xais Cab Lwm, yog tim Khej Nyas na. Yog nrau lawm ces kwv xwb xwb li tus no na. Thaij tau qhov video me me mam li muab tso rau peb saib tab sis mas tij laug thaij tsis tshua laib zoo ces nrau nyob deb deb ces yus tsis paub tias tas mas ub tsis do diab tus no. Kub thaum ib do, ib do ntau, ib do txhais no kub, kub ntev ib do txhais ntawd. Npoj dawb no. Ntawd ne tsoom phooj ywg na, peb saib no xwb yom. Thaum twg tso no mas thaij ib qho clip video zoo rau peb saib seb nws ho nrau cas txawj cas na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 30 lub 7 hli xaus lub 8 hli yuav los txog na, xyoo 2022 no. Tus nyuj ntawm no yog tus phooj ywg Soob Kuam tus na, yuav coj los tso nrau nrog tus phooj ywg Lwm Xyooj tus na yom. Tus nyuj no cab sab Luam Nab Thav tuaj na, tuaj tso hauv peb Khej Nyas npab Xais Cab Lwm no. Hnub no yuav coj los tso nrau rau peb sawv daws tau saib na yom. Ob tug nyuj no yog nrau lawm, yog nyuj paub kub na, ob tug no na, nrau lawm yuav tsum lom zem xwb xwb li na. Me nyuam nyuj tab sis paub kub zoo kawg nkaus na. Muaj qhov zoo saib xwb no na. Sau kiag li nej pom no lawm na. Nqes kiag ib teg na, tau nqes kiag ib teg na. Nqes tus liab ib kug na, loj tau ib teg na. Raug tus ploj ob nti na, ploj kiag. Qhov dub dub no na. Thawb kiag nram koj rau. Tus kub, tus kub. Kov kub. Dej pob ntseg thiab lauj. Sab laug sab xis. Sawv daws ces zoo siab hlo. Tshaj plaws.